Basekhona laba mama bangalali ekhaya. Khumbuza apho kungenje. Izilanda ezinje uzozifumana kusigingqingqi rhoqo ngentsimbi yethoba ukuya kwishuku intsimbi yeshumi elinesibini ngoLwesihlanu. Besingafuni ubakrwada koko ibiyindlela yokususa le ntwana kaNomelikhaya isuka apha singene thina sawuqalisa uMakhaya mfo kaMzambe bethu amasiko nezithethe sifikile. Amashumi amabini anesibini kwinyanga kaTshazimpuzi ngunyaka wamawaka amabini namashumi amabini anesithandathu. Ngiyabizwa kuthiwe lowo nalowo makahlala ecaleni kokwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba sakuthatha apha sikubekela ubala njengonyana wendwenkulu. Le yiVukani FM ngoLwesithathu kunjalo nje sembindini weveki. On digital ndihamba nosaphokazi Ntika, on technical ukhona uNkosinathi Poni, ucwangciso lomculo naliya kumgcina uViwe Mfundisi. Ewilo ndisuka kwaNduli apha igaga lomntu omkhulu likhoyo kuba lihlala khona. Kodwa ngokwelento yomasipala ibizwayo ngoku ndisuka kuWard 36 eKing Sabatha Dalindyebo Local Municipality. Yakofika ke phaa kuthiwe ndingu-Asanda Maliwa Banqwale ngokwenene nam nditsho. Ezinye izinto sike singakwazi noba sezicaciswa noba sezicelwa singakwazi ukuziva kakuhle. Ifuna uba masike siphinde sicingisise futhi. Uba uyawukhumbula kakuhle, ndizama nje ucinga iintsuku bekule veki iphelileyo oku, kwiveki le iphelileyo. Ndithi kule veki esisuka kuyo. Bandicela kakuhle bekungoLwesithathu. Baba bekungoLwesithathu. Fanele uba bekungoLwesibini. Besincokola apha noSomila Mangqotyo. Now esibalisela ngebali lakhe lokubethwa iboyfriend yakhe. Ikheyisi ke ibivuliwe. Sifumene iingxelo ke ezithi njengoba ubungqina ngokwenkangeleko ifoto nantoni nobunye bukhona, ufumene imbalelwano esuka epolice station ethi ubungqina bakhe nobungqina obubekwe lingqina azihambelani, ngoko ke ityala lachithwa. Iyothusa ke loo nto. Asiyazi uba yenzeka xa kutheni, ndingathi mhlawumbi ikhona into egwenxa okanye kutheni, sazi. Yenzeka into enjalo phantsi kweziphi imeko? Somila, enkosi kakhulu, masikubulise. Enkosi kakhulu. Awu, uvakalele ezantsi ke noko ndiyayiqonda uba sekusebusika abantu bangaphantsi ezingubeni. Ndicela nje bengathi uyasondela apha kule ndawo izawukwenza uvakala apha kuthi. Sikwazi uba sikevakala kakuhle ke ngoku. Khona ingcali kwimibetho yomthetho sisebenza nayo rhoqo mihla le kwezi ngxaki. Abantu balala bentywizisa kuba besithi umthetho noko abava kamandi nguwo. Xhanti kaGantolo yena usuka phaa eGantolo Attorneys. Mawawu, enkosi kakhulu, siyakwamkela. Ndikubulise mntaka Maliwa, ndibulise indwendwe lakho ngokukhethekileyo, ndibulise nabaphulaphuli bevukani. Enkosi tata. Enkosi kakhulu, le ntwana iphuma apha ngumkhaya wakho yelaa cala laseVetless. Ndithi xa ndiyisusa ndiyibambe ngesixhandi ndiphuma kwethini. Abantu abadala bazawukwazi ukuncokola. Enkosi kakhulu, siyabulela. Somila, sancokola nawe apha ngoLwesibini weveki ephelileyo. Usixelela ngentlungu ewaba kuyo. Kwenzekeni ziye zathini ezintsha usukela laa mini?
sukela basithethile nawe apha enkqubeni kuye kwathini? Emveni koba sithethile bhuti, yaye ndadibana nomcuphi ngecawe. Ndabuza uba ithini wangixelela ke uba usalinde idoketha akakalifumani. Ndathi okay. And then ngoMonday wazondisendela iWhatsApp. Wazondisendela iphepha elithi lisuka ecourt. Elo phepha line-reasons eziyi-4. A1 ithi ba mandivule i-protection order. Eyesibini ithi ba into endiyithethayo nethethwa i-witness ayifani. Eyesithathu ithi ba alcohol played a role. And then le yesine kuba i-recent ingayiboni khayekwazi uyisebenzisa. And then azothi ke nakuba yi-decision ethathwe yikhothi le. So ithethe ukuthi loo nto uba ityala lam livaliwe. So idoketho lifumene ngaloo mvulo yena. I-decision ethathwe yicourt, wena ubuke wa-infonywa ukuba umrhanelwa uyavela ecourt malunga nale case njengoba kade ingumntu obuyivulile? But khange ndifumane kwanto mna edibeniselene nekhoti ukuba kuthe mhlawumbe mandiye. Wayithe ke ngokuba bethe ngokunandidibana nabo uba sasaqala udibana babethe after kufunyenwe i-statement ethe-witness bazandixelela ke ngokuba izawuthini into, bazawuthi idokethe ecourt and then batsho into yoba ithini ngekesi like kokuqalwa yonke loo nto leyo. So xa ibuya ke kubuya sesithi hayi kuthiwa livaliwe ityala. Yeah, kwabe kwathiwa nje livaliwe ityala. Sure. Okay. Mhlawumbi wena ungenayo, mhlawumbi mandenzele wena uqalayo ukuva ngesi siganeko. uSomila Mangcotywa uphaya emahlubini kulaa mmandla waseCofimvaba. Sifumene into yokuba uthe wabethwa i-boyfriend yakhe ngutata womntwana wakhe. Kwaba khona ukulimala, wayovula i-case. Zenziwe izinto ezifanele ukwenziwa. Kuloo process leyo, umaliwa lo ukwazile ukuthetha notata womrhanelwa off the record, ngamanye amazwi hayi apha enkqubeni, efuna ukuva. Wavuma utata womrhanelwa, i-boyfriend le kaSomila, uba ngokwenene ikhona into enje. Kodwa eyona nto ibisothusa kakhulu ngelaa xesha ibikukuba abazali bomrhanelwa bathe, Somila, rhoxisa le case kuba sifuni lo mntwana abe ne-criminal record. Now, utata womntwana wathi, mhlekazi, andihlali naye lo mntwana, yena ngunyanam kodwa andihlali naye ngokwebango kuba ingumntwana womtshato. Kodwa esi sibini ngabantu ebebethe gqolo okanye bebexhaphakile ukuthi xa bezityele izinto zityiwayo baxabane, balwe. Uthi ke kwabakho ithuba apho mna ndingutata omrhanelwa lo ngoku sithetha ngaye, ndathi emfondini uzawumlimaza lo mntwana. Ukuba le nto ide ifikelele kwinto ebethisayo, uza kumlimaza lo mntwana. Yavakala ke into yokuba uyidlalile indima yakhe njengotata ukunqanda nyana. But ndithi mna ndingumaliwa ndafowunela umama wakhe ngalo losibini lowo. Umama wakhe ndithe xa ndimfowunela ebamba ifowuni le, xa ndizichaza uba hayi nguAsanda Maliwa apha eVukani FM, ndikufowunela ngombothile. Wadropha umama ifowuni, azama amatyeli amaninzi zange ayibambe. Mhlawumbi ke ndiphendula umbuzo nothi baphi abantu ebekufanele uba bayaphendula kulo mba. Zama ke ukukliyerisha loo ndawo. Now,
Sancokola ke ngoku uSomila esixelela ibali lakhe ngale mini. Now usixelela le ngoku into entsha into yokuba ityala lakhe kuyothiwa liyachithwa kuba ubungqina obufakwe nguye nobungqina bengqina azidibani. Lo mntu yenzile i-J88 andithi Somila? Bhuti nandiyenzile. Iyatsho uba umonzakalo wakho ungakanani. Kukho iifoto, right? Bhuti ndinazo pictures. Kodwa kuthiwa hayi ubungqina bakho nobengqina elo abuhambelani, ngoko ke ityala liyachithwa. Okokuqala xa usiva le nto uye waphendula wathini wena kumcuphi wakho? Ndaphendula uba ndizenza ndamangazeka andiyanda ukuba kanjani usogqiba athi hayi sisigqibo esithathwe yikhoti. Okay. And then ndanento ethi ndiyiqondile uba mhlawumbi kungathiwa ubungqina bufani ngenxa yoba ingqina eli litshomi lo mfana lo. So khange ndibinakho ukothuka koba kuthiwe ubungqina bufani, kodwa uba kuthiwe ityala liyachithwa ndiye ndiyamangazeka xa kulapho. Because mhlawumbi into ayithethileyo ayifani, kodwa umonakalo uyabonakala apha kuyo. Nanti into kuyandibhidisa nje kakhulu futhi. Yho. Kantolo andifuni uthi ngena kule ndawo, andiyazi. Ngena mhlawumbi ufuna uba nombuzo okanye ufuna ungena ngqo, because ekugqibeleni thina into esifuna ukuyiva kuwe ukuba xa inje ihambe ngendlela eyiyo, ithi wani, ufana uba iqale phi, sika kuloo ndawo. Ndibulele ngethuba. Kwakhona mntakaMaliwa, uba uyakhumbula xa sasichophele lo mba, ndaye ndaveza into yokubana kuyafuneka usisi lo akhe aye phaa emcuphini ayojonga ukuba ikheyisi yakhe ihamba njani. Atsho amazwi okugqibela phaa kuba kakubonakala uba lo mfana lo simbona sengaphandle kodwa bebanjelwe into yokumila kunje. Ndiyarhalela ke mntakaMaliwa, kodwa ndiyalibona ixesha sinalo. Yes, sinalo. Ndiyarhalela ke ndiyicacise kakuhle le nto ukwenzela uba isikhalo sam abaphulaphuli bakho bazosiva. Andifuni uya esikhalweni ndingabanikanga umva wesikhalo, le nto kuthiwa ke i-background. Yes. Masiqale apha ke mntakaMaliwa. Iba ndandive kakuhle laa mini usisi lo singaye namhlanje ngathi wayephethe umntana, uyawumlungisa. Yes. Wayephethe umntana ngalaa mini kwenzeka le nto. Mamela ke mntakaMaliwa uba isikhalo sam sisuka phi. Ukhona umthetho mntakaMaliwa okuthiwa i-Domestic Violence Act. Unumber wayo ngu-116 of 1998. Laa mthetho ke mntakaMaliwa uyasicacisa. Uthi lo mthetho ukuba ngabana uxabana nikwi-relationship, loo nto le ngxabano ifolisha phantsi kwe-gender-based violence. Kwa elaa docket lakho mntakaMaliwa liyaphawulwa, libhalwe GBV. And ke ngoku loo nto ibangela uba ube khona umahluko nomntu odibana nayo endleleni olibhinqa, nixabane ngezinto nibethane, kube bekungekho relationship phakathi kwenu. Lo mthetho kangangendlela oqulunqwe ngayo mntakaMaliwa wandothusa mna xa ndimamele enkundleni. Kufakwa nomntu owake wathandana naye ngendlela emfutshane ke le nto kuthiwa ngu-ex partner yakho. Uxoxa mntakaMaliwa womamathe usithi hayi ndohlukana nalo sisi 100 years ago.
ibisithi inkundla umthetho uthi nake nane-relationship. Yeah. Unento erhintyelayo ke lo mthetho xa usebenzisa igama lithi relationship mntakamaliwa, and laa nto ithi relationship ifakwe ngamabomu. Ithi ke ngoku kuba zixhaphakile gender-based violence cases or incidents. Yeah. Into eza kwenzeka ngawe funeka ubanjiwe mntakamaliwa. Makasibeke nje umnwe kancinci leyo. Xa ubethe umntu ngezembe okanye ngebhunguza phaa kuwe elalini wamonzakalisa okanye wambetha nge-emntu wamonzakalisa, xa siyibiza ke xa sesifike enkundleni sithi assault GBH, ubuneenjongo zokumenzakalisa. Yeah. Nantsi inkenkebula yenxeba. Asiyo assault common. I-assault common kumbetha ngempama. Ndiziveziswa yile nto ke ezi ndlela zimbini ukwenzela umphulaphuli wakho andive kakuhle. Yes. Kwalapha kwi-assault GBH kungekho relationship. Ndingavuya uba umcuphi umamele mntakamaliwa. Aphefumle uba unayo indlela. Go, asaza. Ngethemba loba umamele noba simazi nje. Noba akasaphefumlanga kodwa nantsi into endizayigxila phaa kuyo. Ndifuna imamele kakuhle le sequence ndiza nayo. Mhlawumbi iza kumnceda nangenye imini. Amapolisa mntakamaliwa awavumelekanga ngomthetho akukhuphe ngale nto sithi yi-police bail. Okay. Wonzakalise umntu. Uyayiva ke ngoku akho relationship apho mntakamaliwa. Wenzakalise nje umntu ngubani. Wambetha ngebhotile lecoke eliqinileyo entloko, wambetha ngeglasi, wamvuzisa igazi. Yeah. I-assault GBH funeka uyophuma enkundleni. Funeka uproseswe phaa bakuvalela phaa estoksini ngomgqibelo, babakubambe ngolwesihlanu ngomgqibelo, icawe uyovela ngomvulo. And ke ibe yinkundla ibe ngabetshutshisi abazawuhlala bajonge bathi hayi siyasiphikisa isicelo sebheli kulo kaMaliwa because kuyabonakala qho xa ke iinyembe zikaVituli ubethana nabantu ngolu hlobo. Yeah. Sibeke ecaleni assault GBH. Size apha kule meko kasisi namhlanje. Ine-relationship phakathi. Icontrolwa, ifola within the four corners the Domestic Violence Act. Laa mthetho uthi uzawuphuma ekhoti wenze isicelo, awuzuphuma nje kuthiwa utyityimbisele umnwe mntakamaliwa. Kufuneke wenze isicelo ngokusemthethweni sebheyili. Uzathuze kutheni kufuneke ungaphandle. Awuphumi ngalaa mini mntakamaliwe, ndiyithetha le nto from experience, from practical working experience, not for uyifunda ibhalwe ebhodini. No. Ukumela umntu. Uyamxelela umntu wakho usammele uthi emfundini awuzuphuma namhlanje yiba ready mentally. Awuzuphuma namhlanje, ayizukwenziwa namhlanje ibheyili yakho. Ubanjwe Friday wazovela Monday. Iza ke imiswe le case yakho for i-7 days. Yeah. Kuba kaloku laa nkundla ngalaa mvulo igcwele ziibheyili zayo, intsha le yakho. And ke ngoku sikhona istatement ekufuneke umcuphi bedibene nommangali nomtshutshisi. Yeah. Baconsulte nosisi lo. Uyanyanzeleka umcuphi esifumene ngokwalo mthetho engukuxelela ngawo mntakamaliwa. Uyanyakanga ngoba thina amagqwetha uye umcele kwangoko. Umcuphi ude emfundini kandenzela inceba baleke udibana no-complainant uba kuneripoti umantyi ayifunayo xa kwenziwe esasicelo sebheyili. Laa report funeke ethathe lo mmangali
amdibanise nomtshutshisi kukhompolele iripoti kuviwe kakuhle bakwenzeke ntoni apha. Ayiviwe ngqinini, iviwa kulo sisi. Ummangalelwa usengaphakathi yena. Njengomcela lo mcuphi mntakamaliwa wenzela into yokuba umantyi uzayimisa, umantyi uyayidinga le ripoti, uyayifuna le ripoti for uasesa nothatha idecision eyiyo esemthethweni. Uyayiva ke ngoku? Yeah. Siwuyeke ke ngoku and ke ngoku mandiveze le nto uba kwaphaa into ephinde yenza ubunzima kwakulo mthetho xa ufunda kuyajongwa bengekho bantwana na uye wena waba-exposer kule violence. Benguquluka ubheda apha endlini ubethana nomama wabo, abantwana bayakhala, unguweliweli apha endlini, batyibilike egazini. Izawuvela kulaa report, that's why laa report ifunwa. Izawuvela kulaa report, hayi lo tata lo ebendidlikidle nditriumfa phakathi kwabantwana bam, zivele phaa ii-age. Uyabona ke ngoku ugalelwa amatye engxoweni kufuneka uwacweye wena mnikazi wento xa wenza laa beyili. Bawu-expose nabantwana, zithini ii-implications nee-effects zale violence ebantwaneni of this age. Ndizoba ke le nto mntakamaliwa ukwenzela uba nongwele gqwetha ayazi uba ukho ndonakele kule case. Kuba kaloku lo mfo ingathi uvele nje wohlala emapoliseni, estoksini ke sasisitsho kudala sisakhula. Holding apho ugcinwa khona eligcinweni, jikijiki simbona selapha kangakenziwa ibheyili. Namhlanje kubuya into ethi kuchithwe kwasa case. Lapho ke ngoku simatsheke khona nathi. Kanjani? Kumoshakale kwalaa process yokuqala, uvile laa process yokuqala ndigqiba explainer yomthetho mntakamaliwa. Kumoshakale kwayona, that is why ndayirhanela kwalaa mini uba ikho ndonakele ngale case. Usisi ibakayi emcuphini osabela uyawulinda ide iwutshi igcwale iintambo zesicaba ade ayilibale naloo case yakhe ayiyeke. Ithi ke ngoku le nto usisi umamele uyawubona undonakele uyephi uphi. Ayikamoshakali mntakamali, uyalungiseka. Kuba wonke lo monakalo wenzeke kusempondo zankomo. Kuse-early kakhulu ngamanye amazwi. Kaloku ikheyisi mntakamaliwa ayoyamntu, yekasisi lo sithetha ngayo. Ayoyomcuphi, ayokamtshutshisi, yekasisi lo sithetha ngayo. Yekasisi lo sithetha ngayo. Loo nto ke ngoku isixelela into yokuba angamxelela umcuphi because ukwenzela kuzawubakho intsebenziswano phakathi kwakhe nomcuphi. Bamcuphi ndiyifumene ingcebiso esemthethweni kuba le nto asiyibi. Nomcuphi lowo uba uyafuna angaya nje kuGoogle ayojonga le Domestic Act aziphixa ayifunde, uzawufika ithetha le nto ndiyithethayo. Umbuzo wami uxolo ngokuqhawula Mr. Kantolo. Ndiyafuna njengoba soyame ngale case kaSomile, umangele ihandlishwa at a police station level emapoliseni. Izinto ezifana noba uyifumene ibheyili lichithiwe ityala kumele silifumane phaa yonke loo nto emapoliseni. Siyifumane emapoliseni xa kutheni? Kanti ekhothi silindele ntoni? Yintoni esiyifumana ekhothi? Yintoni esiyifumana emapoliseni ngokwe-outcome okanye ngesigqibo esithathiweyo kwityala nokuba lingakanani na? Umzekelo kule case yeli bekufanele uba loo ngxelo noba ingxelo ithini na sifanele ukuyifumana at a police station level okanye sifanele siyifumana kwi-justice, which is the court. Ordinarily mntakamaliwa phana court siyawachitha amatyala, then umtshutshisi ke yena ke uzawuba ne-entry kwi-investigation diary. Kwi-docket
nalapha kwikhava yedokethi case withdrawn. Uyayiva ke ngoku mntakaMaliwa? Yeah. Amaxesha amaninzi ithi le nto iba singabuya nje i-steps sibe sinye okanye zibe zibini. Yeah. Iba umzekelo ndizawuthi kuwe mntakaMaliwa, usisi lo ngomso okanye kanexesha azaye phaa ekhoti okanye azaqale phaa kumcuphi abuze i-court case number. Sele nayo i-case number. Zimbini mntakaMaliwa, that's why ndifuna uba specific. Okay. Zimbini. Ndicinga uba ilikuyi. Leya isedokethini mntakaMaliwa yikhasi. Qha nina abantu bangaphandle nithi case number. Case number, okay. Ayo case number le khasi ayinayo ipha egqibeleni ezo case. Okay. Yeah, i-case number. Docket. Ungathi ka uyibiza uzenzela mfutshane i-docket number. Okay. But ibhalwe case. Case number, ayo case number. Okay. So ikhona into kuthiwa yi-charge sheet phaa ecourt. Yes. Apho kudweliswa khona ukuba ubanjwe nini, uvele nini, ibingubani umtshutshisi ngalaa mini ubuvela, ibingubani umantyi ngalaa mini ubuvela. Uyayiva ke ngole nto? Yeah. Iba usisi mhlambi xa enethuba aye phaa kumcuphi wakhe athi, mcuphi, ndicela undiphe i-case number yasecourt, i-court case number yale case. Yeah. I-court case number. Athi wawugqiba aye phaa kwii-clerks ze-criminal court, angayi kwezi zethu ze-civil. Aye kwezaa clerks ze-criminal court. Afike athi phaa kulaa counter ucela uboniswa le charge sheet. Akazuyinikwa ahambe naye because i-document yecourt, but it's a public document, angayifumani access. Okay. Zimbini ke izinto kule case sithetha ngayo endiziqonda uba ifanele uba zenzekile. Laa mfana njengoba sive kusithiwa izolo ngalaa mini besixoxa ngoLwesibini besihlelele lo mba, siye safi ngathi emveni kosuku okanye amabini uye wabonakala apha elalini. Ndiyaphazama mntakaMaliwa? Kodwa uye wabonakala uye wabonakala. Phambi koba siye nalapho, Somila, umzekelo, umrhanelwa lo uke wabanjwa wavalelwa? Ewe, bhuti uye wabanjwa wavalelwa kodwa ngengakusa waphuma. Waphuma ngesokusa, ebebanjwe emveni koba ekubethile. Ekasi. Okay, waphuma ngosokusa. Ungabuyela ke mntakaGantolo, ubusithini ke? Iqale phaa ingxaki ke mntakaMaliwa. Okay. Qale phaa ingxaki kuba ndithi kwi-GBV awuphumi. Qale phaa ndingayazi uba iqaliswa yintoni because noba ibiyi-assault GBH njengoba besendizichazile ezi zinto. Yeah. Bengafanekanga ngengomso uphumile. And umuntu ebemkhupha nguye onokucacisela mntakaMaliwa. Mna nakwazi ukuxelela uba kutheni bemkhuphile. The only thing I can tell you, the only thing enokuxelela yona mna nabaphulaphuli bakho ukuthi nge-assault GBH awumkhuphe e-police station. Nge-domestic violence awumkhuphe e-police station. Okay. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoxa mntakaMaliwa ephume ngengomso kube namhlanje kusithiwa ikheyisi ichithiwe, ndingakuxelela ukuba laa process ayilandeleyo umcuphi yeyiphi and irongo laa process ayilandeleyo umcuphi. Masive. Laa mfana zange avele kwasekhoti. Anti kunjalo Somila? Bhuti andiqondi uba wayivelile. Okay. Ngoba wavele ngathi komomcuphi uba
uye wakhululwa ngumtshutshisi kuba singekho i-statement se-witness. Uthi umcuphi ukhululwe ngumtshutshisi kuba kungekho i-witness kwi-statement. Masithi ke mntakaMaliwa ndiveze nje enye i-angle endifuna uba abaphulaphuli yakho bayibambe nayo. Yeah. Zikhona izinto ekuthiwa zii-night bail. Okay. Zikhona into ekuthiwa zii-night bail. But nazo zinendlela ezenziwa ngayo. Phayana awunamkhupha ngemeda, umzekelo umkhuphe ebusuku ngemeda. Njengoba nditshilo ke ndiveza kuba angathi omnye umntu hayi noba umkhuphe nge-night bail. No, akavumelekanga uba umkhuphe nge-night bail. Kube rongo ngoba lo bemkhupha angaliklasifyi eli dokethi, angalibambi eli dokethi, uba lidokethi elikumila kunjani, lifolisha phi. Lo mfana ke ngoku bamkhuphile ngendlela abamkhuphe ngayo. And xa kuthiwa uba ungathi kusisi, because bakhona ifomu phaa xa ukhupha umntu ezumtshutshisi ebalapha edokethini ngenye xesha ebaku-charge sheet, because funeke xa umkhupha futhi mntakaMaliwa, le nto ndiqomba andiyiqondi le ndidibanisa nomtshutshisi ne-police station. Xa umkhupha uye umnike enye ideyithi. Okay. Azawuvela ngayo. Okay. And le deyithi ezawuvela ngayo funeka ingabikho kude kakhulu, ingabikho ntsuku zatywala, ibe lapha kwalapha kufitshane. Masithi ke umtshutshisi ke umkhuphe nge-night bail, which is wrong enough kwasayona ngenxa yobuzaza obu betyala. Yeah. Ngoba kaloku ufika phaa e-police station ubahluze. Phayana uzela abantu ababethene ngeempama, nabantu abahlukeneyo nabantu abanyoleneyo. Qomba hayi le nto le incinci mani, ndiya kumkhupha nge-warning. Umxelele uba jonga ke ngoMvulo uzube lapha uzuya enkundleni ngexesha elithile. But not umntu olimaze umntu wesimame ephethe umntana. Isizathu sokuba ngubani owenze ntoni kuqala akuxoxwa zikheyisi e-police station. Izawuxoxwa phaa, but inide loo nto umcuphi osaziyo kakuhle isitori somsebenzi wakho ukuthi lena ikheyisi le yi-GBV and nantsi iprocess yomthetho emandiyilandele. Yeah. Mamela ke mntakaMaliwa, ndikunika isinariyo zibe mbini. Ukuba ngabana lo mfana ukhutshwe e-police station ngumtshutshisi. Yeah. Ela bekufanele uba umtshutshisi umnike ideyithi yokuba ayovela ekhoti. Mnike ideyithi uba uyovela ekhoti. Amaxesha amanintsi ke ipolisa liyakwazi ukumkhupha uba hayi imfitshi yenu yange-weekend le benishushu, ngumntu ne-girlfriend yakhe. Kudala wanqandwa ke laa mkhuba. Ngumntu ne-girlfriend yakhe, ifike indoda imbulale xa ifika endlini. Nibambisile. Uba ngabana ke uyaqaphela njengolo mfana ephume ngongakusa nge-following day nje. Yeah. Elaa dokethi uye walithatha umcuphi wakhawuleza wafumana esa statement salo mntu endibona uba ungqabalazile. Iba ungqabalazile, ukekelele kummangali, ukekelele kummangalelwa. You must understand mntakaMaliwa, le nto funeka ivele. Yeah. Xa ungumcuphi une-best interest zikammangali. As much as ubungqina obuqokelelayo kokokuba makafumane ubulungisa ummangali. Yeah. Awuqokeleli yonke into esi-statement uzoyifaka edokethini ibe ibulala ikheyisi yakho. Ummangalelwa uzawudibana negqwetha lakhe eliza kumlwela elingenazi interest at all zikammangali. Laa nto uva abantu abaninzi xa bemangela athi ndafika ekhothi ndandodwa, landixikika igqwetha uqala kusasa londiyeka ngofo. But ke ngoku
umcuphi uthathe eli dokethi engalichananga ikhategori yalo walisa kumtshutshisi. Mtshutshisi lowo endicinga uba naye yikholigi yam, andimbeki gxebe, undive kakuhle. Endizawuthi mtshutshisi lowo ulifunde ngendlela ethile akakwazi ukulilocata. Alibeke apho lifanele uba libekwa khona. Mhlawumbi utyele nto ayinikwayo kuphela. Sutya yonke into mntakamaleyo khayifunde. Nawe sukuxelelwa yifunde. Ube nemibuzo apho ungoneli khona. Uyava? Kuba kaloku befanele wawuyifunda le nto kukho nomntana omncinci and kukho ne-relationship apho kwezi statement sika-A1, sibabiza A1, that is complainant. Bekufanele uba ke ngokuthe kuye, heyi, andazi le ndoda uyikhuphe njani wena, kuba le ndoda andazi izawuvela njani kumantyi, kuba umantyi uzawufuna uyiqonda kwikheyisi ekumila kanje, kutheni le ndoda seyingena emnyango ingaphumi phaa ngaphantsi ngeziteps eziseleni. It's gonna cause a problem. Ngoku uthe wawufunda wakhompetha izitatements zimbini, weza nezi wacima ityala ngezinto engakhange aziphe ithuba yena ezumtshutshisi. Akhawuthi khawuze nalo sisana ke ndizozivela mina ezumtshutshisi. Khawuze nalo sisi, ndifuna umbona, ndifuna uzivela. Poziswa abantu xa ngxathiwe zange ndizibone ke mna ke ii-picture. Omhlawumbi ii-picture zona bathi photos don't lie. Omhlawumbi ii-picture inoba ii-picture zimbi ngolona hlobo ke zona ke, and ukhona no-J88. Sikhona ifoto. Ithi ke ngoku le nto mntakamaliwa xa sesisiya phambili ke ngoku uba hayi mntakaGandula sithi le nto iyalungiseka. Usisi makabheke kumcuphi athi mcuphi ude mos le nto icinywe ngumtshutshisi. Ndiyafuna ukundithatha undidibanise nalo mtshutshisi kuba ikheyisi yeyam. Xa fika kumtshutshisi athi mtshutshisi ndicela eli tyala uyolixoxa. Andifuni sichophe apha eofisini yakho silixoxele apha eli tyala. Silixoxe siligqibe siligwebe. Ndinganam njengoba umgaqosiseko usitsho nje ndingasingangena enkundleni nalo mfana. Iba bendirongo ndizayamkela loo nto. Kodwa uba urongo lo mfana naye uzayamkela loo nto. Kodwa ndifuna ityala liphele ngolu hlobo, ndifuna ityala liphele enkundleni kuba likhona umfana oligqwetha ebethethe evukani esithi le kheyisi yikheyisi ye-GBV. Lo mfana bekufanele uvalele waphuma enze isicelo sebheyili. Hayi ba alale namhlanje siseleni aphume ngengomso. Umamele Somile. Apho ndingameva. Okay. Qhuba mntakaGandula. Make nitshaye mntakaMakadona. Yeah, okay. Sikumzuzu we-11 phambi kwentsimbi ye-10. Bawuyangena ekhaya siyakwamkela sincokola noSomila Mangcotyo waphaya emahlubini ecofa imvaba. Kumleka into yoba besincokola naye ngolwesibini weveki ephelileyo ngetyala okanye ngesiganeko sokubethwa kwakhe yi-boyfriend yakhe wamangala. Phakathi kokumangala ke sizawuva ngoku iingxelo zokuba lichithiwe elo tyala ngekwengxelo ayifumene kumcuphi wakhe. Inxalenye yezo zizathu ziquka ukuba utywala bebukhona ngethuba ebethwa le boyfriend yakhe nabo bube nendima obuyidlalileyo, nokuba ubungqina obuye bafakwa lingqina nelingumhlobo kaboyfriend kaSomila nobukaSomila ubungqina abudibani. Ngoko ke ityala lachithwa. Umbuzo kaMaliwa kanjani? Ngoba kandiwazi umthetho. Sibize uSomila ke sabiza igqwetha nomzana uXhanti kaGandula ezokusicakacela esinika ukuba kwenzeke yona akwenzekanga yona bekufanele uba kutheni. Uke wakuyimeko efana nale yasombululeka kanjani ukuba waphuma kuyo? Yabelana nathi ku-072 514 5381. Somila, yeyiphi le police station sithetha ngayo apha? Yeyasecofa imvaba edolophini, indawo nintoni igama layo? Cofa imvaba police station but ilapha edolophini.
Airport. So kange wena udibane kwananto edibene nakuye court okubi i-police station qha. But khange ndibe kanti na court. Okay, mntakaNtolo, kukho ummangali, kukho ummangalelwa. Esi sibini asifanelanga ukwazi uba kwenzeka ntoni kwityala elibandakanya sona. Ndizama uthi ke ukuba ndimangele, xa sisuka kwesi sigaba sisuka ngasenxele siya ngasenene, andifanelanga uxelelwana njengommangali uba emfondini into eyinje ke, okanye kumele ndibone sekuthathwe isigqibo. Ngoba uxelelwe apho usomila ebengabuzwa, bexelelwa uba ityala lichithiwe ngenxa yezi zizathu zibhaliweyo ngesandla phaa kwelaa phepha. Ndiyawuthanda lo mbuzo wakho mntakaMaliwa, kodwa bendike ndakrobisa nje kuwo kancinci, ingakumbi kwiikheyisi ezikumila kunje. Ze-gender based violence, kuba kaloku into befana uba yenziwe kukho le ripoti ifunwayo phaa isokolisayo, kuba ngelinye ixesha uyawufumanisa uba umntu wakho ungaphakathi, uyanyanzeleka ke ngoku uguqe apha emcophini uba yendoda ekhawulezisa udibane nommangali uzowufumana le ripoti, kuba eli tyala lizawumane limiswa. And ke ngoku ii-roles iinkundla zigcwele ngamatyala, aluzumiselwa ungomso, limiselwe le victim, mhlawumbi sinothi waxelele. So ukuze sibe siyakwazi ubheka phambili, dibana nommangali, uconsulte nommangali, unomtshutshisi. Ithi ke ngoku loo nto, ukuba ngabana eli dokethi belibekwe ngendawo yalo, lo mbuzo wakho wobuzayo ngowungawubuzi, kuba kaloku babini aba bantu ndibekonsalthile nommangali, and le case ngengachithwanga. Mandiveze le nto ke mntakaMaliwa, ndiyafuna le nto ivele. Andiyazi le ichithisa amatyala kuba kuthiwa bekunxeliwe. And kwii-province ezithile, lona luzubiza province ngamagama, mhlawumbi abantu bezi province baqhubeke. Hayi, masiyibize le yalapha e-Eastern Cape. Mna ke ndizoyibiza ngondingelo gqwetha, ndingenanto yokwenza namthetho, ndingawazi noba uqala phi umephi, ngokwezikhalazo ezifika kwezi zandla. Abantu abanintsi bayafeyilwa kule Eastern Cape. Leyo into ndiyithetha on the record. Andiwazi umthetho, but abantu abanintsi bayafeyilwa kule Eastern Cape. Bayafeyilwa kule Eastern Cape ngoba izigqibo ezithathwa ngamatyalo abo azenzi sense. Kuphinde kuthiwe xa ukhupha i-statistics kuthiwe, ewe bangabantu abahlukunyeziweyo, kuhlukunyezo okujoliswe kwisini, abaripotileyo. Xa kukho la aphelele esithubeni amatyala kuthiwa mabathini abantu, kuphinde kuthiwa aba bantu abaripoti. Aliyingeni ke le into idibene ne-relationship ubana kuthiwa into yababini ayingenwa. Xa kophulwe umthetho kwilizwe elilawulwa ngumthetho, kunyanzelekile ingenwe. Asithi mabangabuyelani aba bantu, kodwa i-crime apha yenzekile, asazi uba kuzokwenzeka ntoni ngomso. Andifuni ke nobe ndijikeleza njengomntu ongawazi umthetho, ndithetha kamandi ke mna, ndikhululekile, umthetho andiwazi. Apha ii-police stations zethu ziyafeyila abantu bakuthi from that level ukuyofika kumatyala athile, hayi wonke. Kodwa loo nto ayenzi singabaze sigxeke abantu abawenza kakuhle umsebenzi wabo, bakhona bona. Kodwa inkoliso ngokwezikhalo ezilapha kuMaliwa esandleni, hayi, Eastern Cape ungenza ngcono kunoko. Nditsho mna mntakaNtolo, andinaxhala kuloo nto ndiyithethayo. 072 514 5381. ungena usithini wena ekhaya? Uyawazi unawo amava wemeko efana nale ifanele ukuthiwani? Yakhe yabonakala ngathi iyaxinga neyakho ikheyisi. Wayithini ukuze ugqobhoze uphumele ngaphaya? Sibamba kuWhatsApp 072 514 5381. Molweni msasazi. Right about. Iyacaca uba le case lena iqhushekiwe le ngondlela mnyama, ngoba kaloku uyaqaphela le ntombi ibeke yaxelela uba ayiyocimela ityala ukuba umfana kumelanga angaphangeli, kumele angabi na-criminal record. So ngoku kuyacaca uba ngoku laa case ihliswe ngomlenze leya.
kodwa izawufuna ungenelelwa iphinde ivuselelwe. Lolwami leSeptemba ndilapha eVehicle C, njalo laseJamala. Enkosi. Nkosi tata, Wetleys 4 before 10. Make ndingene mntakamaliwa, Ngena tata. ndiyabulisa kwindwendwe lakho, ndibulisa nakwesisi lona usengxakini. Ngutaluba lona apha esibhedlele. Taluba, yes tata. Ke mhlekazi game ndicela ubuza apha kumhlekazi lo. Mhlekazi, ngaba lo mfuluna waye waphuma nge-police bail sensitsho ngelaa xesha ke kuthiwa ke uzangalali nolala, waye wakhululwa nge-police bail. Ngelaa xesha usisi athi uye wazocengwa ngumama ummangalelwa hayi makacime ikheyisi kwathini, iye yahamba yathini laa nto, because ingathi lo mfo inoba ngokucinga kwam noba mhlawumbi waye waphuma nge-police bail. Kuba kwale nto uba akwazi uba makaphume aye nje abe siphinda mhlawumbi wanikwa mhlawumbi loo date yakhe yasekhoti. Ngokucinga kwam ke ewe umthetho ewe phaa naphaa ndiyawunqakula phaa naphaa. Bengicela ukundibuzela apha kusisi inoba okanye apha kumhlekazi isikakhulu, inoba lo mfo zangafumana i-police bail na, zangafumana i-police bail na. Ndicinga mntu kaGandolo ubukwangena kumcimbi we-police bail, kodwa ke for i-clarity nokubhenefitha kwathu thina abantu bazawuyiva xa uyiphinda le nto. Mandiyiphinde mntakamaliwa for umphulaphuli. Yes. Andifuni ukuthi uphume ngantoni kuba kaloku anazi i-facts. Asazi apha bakwenzeke ntoni. Kha sinemibuzo sizibuza yona, asazi bakwenzeke ntoni. Kha sinemibuzo eyenza uba ya. Kodwa ke into endiyazi inye, xa ikheyisi iyikheyisi ye-gender based violence njengale sithetha ngayo namhlanje, awuphumi police station. Xa ikheyisi iyikheyisi assault GBH, ulimaze ubethe umntu ngenjongo zokumlimaza, awuphumi police station. Uyakuzigqibela, ndimnikile ke iscenario umphulaphuli. Iyaba ngumphulaphuli ke othatha isigqibo sakhe noba kwenzeke ntoni phaa e-police station. Kodwa kwezi meko zimbini ndizaziyo mazomthetho, awuphumi police station. Kufuneka uyoveza ubuso phambi komantyi enkundleni. Sithetha ngokwapha. Sithetha ngokwapha. Yes. Siyakhabana. Siyakhabana. Nansi into endifuna uyiveza mntakamaliwa. Kunale nto mama kuthiwa bekunxiliwe. Ndingayazi le ziningi yase-police station ke nabantu bayo uba ithetha ukuthi uba ningawophula umthetho ninxilile. Ithetha ukuthi akho xanduva phantsi kokusela. Lilo kuthiwa masisele sonke mos ukwenzela uba sizothi hayi besinxilile. Kuthiwa phumani nigoduke. Ibe phofu iqabane lakho libokoboko lijinga imehlo. Mntakamaliwa, uba umntu mangele ngathi uMaliwa undibethile enxilile. Xa uMaliwa ezathuza enkundleni, ukunxila kukaMaliwa ayisosikhuselo, ayilogwiba. Awukwazi mntakamaliwa uphakamisa isandla uthi ka ungxengxeza enkundleni uba ungohlwaya qatha uthi bendinxilile. Ayilokhakho onozimela ngayo loo nto. Ukusuka apho ithathelwe ingqalelo uba unele nto ikumila kunje wakunxila. Amaxesha amaninzi thina bantu sibameleyo siye singayivezi, mhlawumbi xa besele nje raqo okwecepheleyeza ungathi benxilile. Sithi xa siyibiza i-aggravating circumstance kwayona, not i-defense. And sometimes ke kuxhomekeka kwimeko le kubanjelwe yona. Kuthiwa okay, noko sakuyijonga ke loo nto because it may have ke ngoku i-impact kwi-understanding yakho yale nto ubuyenza, kodwa ayithi loo nto awunatyala mawukhutshe ugoduke. Ayitsho loo nto. So esi sizathu sase-police station bathi bebethene ngolu hlobo ndiva ngalo apha, kukho no-J88, kukho ne-medical evidence, kuthiwa hayi hamba
ibe yinto yonxila. Yenzeka kwezi dolophu zincinci le nto mntakamaliyo, nangekuzolile. Yenzeka apha kuni koMqanduli le nto. Yeah, yenzeka apha kuthi abantu bakuthi bathathwa for granted. Kwi-office ezininzi, not nje ko-police station kuphela. But abantu bakuthi bathathwa for granted. Ukuba kuthiwa kusaziwa uba umthetho abawazi, abantu bakuthi bathathwa kancinci. Noba ungaya ekliniki, uzawufika ikhona ikliniki ebathatha kancinci. Ufike kukhona unesi, kukhona ubani, obathatha kancinci abantu bakuthi. Ndizibonile mna mntakaGantolo iindawo ezininzi. Ndisho ixhegwazana nasekliniki. Umntwana uqonda uba ulapha ko-30, uthetha nje noba kanjani. Ngokungathi lo mama umenzela ifeyva ngokubeza apha ekliniki. Abe ekhuthaza i-department ibhajethile ukuba aba bantu funeke bafumane i-medication. Then kuzoba khona umntu omncinci zama uthi sineproblem yokuthathelwa for abantu bakuthi for granted. Bona ke apha kumcimbi womthetho. Isikhaya ngoku ngokwe-cases, mandiphinde nditsho, ngokwe-cases endiye ndizifumane eziliqela. Isikhaya siyekiwe ukuthethwa isikhaya ngoku ekhaya. Okanye zimbalwa. Kuyakwazi kwezinye i-police station kuthethwa isikhaya. Thatha le case inyathelwe ngenyawo. Kuyaziwa uba awazi mthetho. Ndizama ucinga uba bekuthiwa sine-cases bezigwetywa ngendlela e-fair zonke, inokuba ngesiphi ngoku. So ndizama ukuthi ikhona into yokuphekwa kwamatyala. Umntu atsho athi Maliwa, le icase yam yango-2010 ndancama ngoba umntu endandimmangalela ngumntu opowerful apha elalini. Une-control kwi-police station ethile. So ndancama, ndincama kuba andinamandla. So sinalo problem kwezi dolophu zethu ezincinci. Akusalandelwa process kuyo yonke into. Funeka ujonge uba ngwapha kuthiwa ubani bani uyawazi yona umthetho, then into yakhe ihambe smooth. Ngoba aba bantu bane-influence yokubana ityala elithile lingaqhubi. Kuthi xa i-victim ilapha kubo liqhube elo tyala. Why? Akukho power ke ingena-expiry date. Ngoba ngoku le nto sibane sithi siwangazelisa abantu bakuthi besafarisha kufuneke befumane inkonzo, kufuneke bezifumene, bangazifumani ngenxa yoba banamandla. Kuzawude kube nini kwi-30 years of democracy? Molweni msasazi, molweni Nyawuza. Bhuti, mandike ndingene nam. Ubuyakhumbula naseMaliwi Bayathabatha. namhla inenyawo lemfene le nto. Laa nto yalaa mama uyonyanakhe kufuneka enze i-P_D_P malicinywe eli tyala kwenzela lo mntana azokwazi unyanakhe usebenza. Ihambe ngolaa hlobo. Utsho ukuthi ke umcuphi lo wayena kufunjathiswe yena. Akhange ivele laa case, khange iye kumtshutshisa. Ndiqinisekile, khange iye kumtshutshisa. Laa mama bafumbathise laa investigate, yathatha umfumbathiso. Imali ke sonke siyayifuna, sophula umthetho ngemali. Bamfumbathisile msasazi. Laa mntana makayisukumele laa nto, makayisukumele. Ndiyabulela ubhuti lo umcebisayo, zinyani zodwa. Kodwa zalumke, heyi, ingathi zaba nobuzaza. Laa family inoba ngabani banemali, bayawusuka bamsoconge, bamsuse. Sebengcolile ngoku, bamdaka kakhulu. Inkosi bhuti. Inkosi dala. Kodwa ke andifuni xa si-adresa le miba sifane senze izityholo esingenabungqina ngazo. Kodwa yona inyaniso yona ukuba ingxaki sinayo ikhona. MntakaGantolo, yakuva uba makathini ngoku uSomila. Ndicinga uba ikliye into oyithethayo uba makaye phi. Kodwa umbuzo ke ngoku uzothi uSomila, ndiya kanjani nento yohlukileyo ngoku? Ngoba ngumlo mcuphi umnye lo ebendithumelela le outcome, masibe sithi yi-outcome ngokuba hayi
umcimbi wakho suchithile, then ndiqabela kanjani phezu kwale nto ndithumelele yona? Uthini xa uphendula lo mbuzo? Umnandi lo mbuzo mntakamaliwa, bendizawuya ku because ndilusizi uba xa sisonke sinabaphulaphuli asilazi eli phepha thulinikwe phaa, because khona into yesine angakwazi uyibiza phaa athi ibhaliwe phaa, because it was ntathu zine Handwriting. Yeah. Andanoba mhlawumbi liphepha nje zibanam ndinamaphepha apha phambi kwam, okanye liphepha elikwi-letterhead ye-NPA balo kuthiwa lisuke ekhothi ebetshutshisini, okanye likwini eli phepha, but ke saliyeka linjalo ke lo phepha. Ithi ke ngoku into enoyenza kukutsiba ke ngoku umcuphi lo aye kule nkundla secofa imvaba apha amatyala bawaxoxela khona. Yes. Afike apha kule ndawo mntakamaliwa afune umtshutshiso omkhulu. Umtshutshiso omkhulu ambekele le meko ngolu hlobo ayibeka ngalo apha kuthi. And atsho echaza futhi uba kunento ethi ikheyisi yam ichithiwe. Ndicela ukuthi mntakagandolo uxolo ngokungena emlonyeni, ndicela ufunda ezi ndikwazi i-handwriting ke ngo-2026 kwimibe nje ayifuneki ncam. Mandithi ke eyokuqala ibhalwe kanje, kuthiwa ndibonile mntakamaliwa. Uzibonile? Yeah, yile sine le ndingakwaziyo ukuyifumana nam uba ithini. It is i-prospects of success. Oh, okay. Mamela ke mntakamaliwa, ndikuvezele enye into phaa. Yes. Yabona ke mntakamaliwa, ingangathi ndiyavumisa, andivumisi. Mandiphinde ndiphendule umzuzwana omncinci, ndiphinde ndibuyele phaa. Akho ngxaki tata, sabe simthatha ekhaya sikumzuzu wethoba emveni kwentsimbi yeshumi kwiVukani FM. Buya ngena sincokola noSomila Amangcotywa phaya emahlubini ecofa imvaba. Wavulela ikheyisi iqabane lakhe nelingutata womntwana phantsi kwezityholo zokuba lambetha. Eyona nto ke iyashukumisa kakhulu okanye yashukumisa kakhulu uMzontsundu kukuba abazali bomrhanelwa bayalela ixhoba eli sithetha nalo ukuba rhoxise le kheyisi kuba soyikisela umntwana wethu babe ne-criminal record. Umali wakhe, okay, ibambe kanjalo mntakagandolo. Umali wakhe ubafowunela aba bazali bobabini, ndamfumana utata, wavuma ngokwenene uba kunjalo, kwaye ngenxa yokuthi gqolo kukho imilo ebakhona phakathi kwesisibini, ingakumbi xa izityele ezinto zityiwayo, wamnqanda unyana wathi, Evondile, isandla sakho ingathi sishushu, akwaba ubunokuyiyeka le nto kuba uzawumlimaza lo mntwana. Ngenxa yoba ke uphantsi kukamama wakhe unyana, ndafowunela umama wakhe ngoLwesibini weveki ephelileyo. Umama wakhe ke ndithe ndisazichaza apha kwi-call, wayidropha ifowuni. Ndizamile kamatyeli, iinamba zakhe ndinazo zimbini zinjalo, ukuba ndide ndimfumane, ukuba sifuna uva icala lakhe njengomzali uba kunjalo nyani na. Kodwa utatakhe wabe seyingqinile uba ngokwenene injalo, sitshilo sathi makarhoxise lo mntwana la matyala. Iifoto ke ndazibona zona ziyangqina uba ngokwenene ubethiwe.
Now, into ebangela uba sibe lapha namhlanje no-part 2 kuba ufumene imbalelwano nengxelo esuka kumcuphi weli tyala othi lichithiwe eli tyala. Silapho kuba uyangena. Sincokola naye uSomila Manqotywa kunye negqwetha umnumzana uXhandi kaGandolo. Yiza mawawo. Enkosi mntakamaliwe. Masibuyele kweli phetshana ke mntakamaliwe. Yeah. Masibuyele kweli phetshana lisuke enkundleni. Ndifuna uba abaphulaphuli singabashiya ngasemva. Yes. Beve apha kubhalwe ntoni. Nangona apha ekonini la date ibhalwe ngesandla andiboni kahle kodwa ndawuthatha uba yi-15 ngokwalapha kwistampu. Ndawuthatha uba yi-15 ka-April. Ithi le nto ke mphulaphuli. Bring A1 to court to apply for protection order. U-A1 benike ndatsho mntakamaliwa ngicomplainant. Ngamanye amazwi kuthiwa usisi makeze court azo-apply i-protection order. Witnesses differ on how assault took place. That is number 2. Number 3, alcohol played a role. Number 4, no prospects of success. Ithi ngokule nto amangqina athetha phaa utywala budlala indawo yabo and ke ngoku azikho izinto ezithi usisa ngaphumelela kanoxoxo tyala. Mamela ke mntakamaliwe. Loo nto ke ngoku indikhonfemela into bendithetha nje ndingenanto iphambi kwam. Thatha unumber 4. Thatha unumber 4. Uba uyamcalula la no prospects of success. Loo ndithetha ukuthi eli tyala kangela basafakwa nokufakwa kuluhlu lwamatyala. Kuba kaloku ithi le nto ngentetho ephandle asinakutshutshisa kuba ayikho into ethi singaphumelela. Uyayiva ke ngoku itsho la sentence kayiphelele. Yho. Asinakutshutshisa kuba asinayo into ethi singaphumelela. Masibuye umva ke kancinci ngomntakamaliwa siyowujonga phaa epolice station. Siyojonga phaa because at least sinayo ke ngoku ilight esinayo ke ngoku apho ngokwezi entries zilapha. Nandithetha ukuthi ngasibuye umva ke ngoku phaa epolice station akakhutshwanga ngepolice bail. Okay. Akakhutshwanga ngepolice bail. Once umuntu wamkhupha ngepolice bail okanye i-bail bond funeka evele phambi komantyi. Okay. Lo mfana uveske wafika wathi bhuti besishushu sobabini ngumntu wam siyathandana kathiwa khaba ugoduka wena sibhizi apha ngamatyala serious thina. Nibe nizosixoxisa into zenu zowuthandana. Kulapha amapolisa ayibhuthe khona. Yilaa nto ke ibanjwe ngoLwesihlanu wambone lapha ngomgqibelo. Okanye ibanjwe ngomgqibelo wambone lapha ngecawe. Into eyenzekileyo uye wathatha idokethi. Uye wathatha idokethi umcuphi wayolidiskhasa nomtshutshisi. Wagqiba walishiya kumtshutshisi uba umtshutshisi makenze isigqibo. Yabona ke ikhona ke entry kamtshutshisi ke mntakamaliwa elapha kwikhava. Yeka nje usise ngayifotelwa ikhava. Apha kwi-front cover kanye apha efront ikhona indawo ye-comments. Because i-investigation diary le sinikwayo apha. But ikhona ikhava le docket li-brown. Ikhona i-entry ebhalileyo phaa. Is either ikhona i-withdrawal phaa. Case withdrawn. No prospect of success. Itsho la entry. Case withdrawn. No prospect of success. Angakhange ake uza kusisi ambuze ikho laa nto uba umuntu asele lo mqombothi ngepayinti kanti awunqwelanga. Uyazi mntakamali wento nje? Yeah. Ndikumamele. Akalivanga icala likasisi. Ba hayi mna ndiyakwazi uzisela zibe 5 iglasi kodwa ndikancili. Yeah, ngoba kaloku umzekelo kumcimbi wotywala nabo utywala buselwa awuyeki uba responsible ngenxa busela. That is why ubusitsho nawe phaya ekuqaleni uba utywala yiyo nto yozimela kuba ubaleka ityala. Utywala
utywala bukhona uba mabuselwe, but ayithethi ukuthi loo nto leyo iba ngumntu ongathathi ixanduva, iba ngumntu ongekho responsible ngenxa yoba usele. And utywala bufike budala, so awuzumosha uzimele ngotywala. Then ke ngoku masiphuphe mntakantolo sithi le information okanye ezi details sizifumanayo ngoku zi-accurate. Masingqine kuba nasi nesidama. Masithi u-50% waseMzantsi Afrika ufumana into enje xa ejongene namatyala we-GBV. Ayithi bazi ke ngoku ukuba abantu bahambe bayomangala. Ithibaza kakhulu umntakaMaliwa, yilaa nto ke abanye abantu uve bebalekela nakwi-AfriForum le nina nilwa nayo umhla nezolo. Yeah. Aqonda umntu anawubethwa ndibe nje ndibe bhonde ndibe nje. Ewe kona utywala bendisele but ayithi le nto mandixhatshazwe. Sure. Ayithi le nto mandixhatshazwe mntakaMaliwa. And andifuni ikheyisi yam, le kheyisi yam le case ndifuna uba ndiyingenele enkundleni ndiyixoxe. Umgwebi uSokhetje agqibe ngokwakhe, andigqityelwa mtshutshisi, andigqityelwa polisa, ndifuna uba ibe ngumantyi lo uqeshele ugweba. Umzekelo mntakaMaliwa, masijonge ezi entries zoyi-4. Grade A1 iza ne-complainant ecourt yoapply le-protection order. Iqale phandle impazamo. Iqale phandle impazamo. I-protection order iyakwazi uba ikhutshwe as part of isigwebo okanye in the process yokuxoxa kwetyala kuthiwa sisaba uthatha i-protection order. Ayithi awuzutshutshiswa ungumntakaMaliwa ubethe umntana womntu ngolu hlobo etywaleni, ephethe umntana omncinci. Ayithi awuzutshutshiswa kuba ungena-protection order. Uyiqala kwi-premise erongo yonke le approach. Yeah. Kanti laa entry bekufanele ithe IO lena yi-gender based violence, yiza nalo sisi ndizokonsulta nayo, nawe uzokonsulta naye, sisobathathu sizofaka iripoti esithi lo mfana lona makayi-aplayele ibheli angayifumani for free. Awusamtshaji nge-common law for i-assault GBH, umtshaja ngee-sections ezithile okanye amasolotya athile akwi-Domestic Violence Act. Tshintshile ke ngoku ipicture kayilandile ngolaa hlobo. Size kunumber 2, la mangqina kuthiwa ayadifa. I don't know noba adifa kangohlobo lokuba athi lo sisi akabethwanga. And because nangu-J88 mhlawumbi ubona amanqina athi uvuthelo lo sisi ukuze adumbe abe namanxeba. I don't know uba imaterial kangakanani na le ndlela aphikisana ngayo amanqina. Kodwa xa ungumntu oyazi inkundla isebenza kanjani, uyakwazi ukuthi andizolibiza eli nqina okanye andizowabiza onke la manqina. Uxelele ummangali uthi, mmangali masihlala apha njengomtshutshisi nomcuphi, uyawava la manqina akho athini. Andithandi indlela athetha ngayo la manqina kuba isingathi akukhupha ityala kummangalelwa. Abona ke la manqina masivumelane nisobathathu, asizuwabiza, asizuwasebenzisa la manqina, awasisindawo. Yeke ke leyo tywala ke uba uyajonga ezi prospect of success kuthiwa azikho mntakaMaliwa, funeka uzilinke no-number 2. Le nto ithi xa amanqina ethetha ngolu hlobo asizukwazi uyiwina le case. Kanti ngenye ixesha uyithini i-medical evidence, because that is also ubungqina and buyamkele ke court. Obuthi lo mntu ubetheke wakrazuka engalweni, lo mntu ukreke ithambo, lo mntu uthungiwe. Uyithini la evidence mntakaMaliwa? Uyayilahla. Kanene uthe nefoto ziyasebenza. Neefoto ziyasebenza, of course, zibaluleke kakhulu. That is why ifike kwi-crime scene amapolisa efike efota imbumbulu, efike efota imesi, efike efota yonke into epha. Ubungqina obya buyakwazi ukukuncedisa uwedwa. Eze ke azochaza ummangali uba bendimbethela ntoni, kumanyelwe loo nto uba ingaba
le nto ithi le nto nilwa ngayo ngaba ithi thathela umthetho nezandleni zakho na. Yeke uNxila awabizanga la manqina athetha apha athetha napha, wabeke ecaleni ngabantu ababini ebebesilwa balapha bobabini. Sure. Somila, kule process usukela kwezaa zicelo zobucelo into yobana urhoxise eli tyala ukuze sisofika namhlanje, azikho iinzame ezike zenzeka ukuthetha nawe ukuba awude sikuyirhoxise le case, ngoko ke sisatsho sisakucenga akukenzeki into, kwaye akukabikho mntu ukuphatha kakubana na kuba uvule le case kuba uye wazothetha evukana? Oko kwangoku abazali bomfana ndagqibela uthetha nabo ngokuyana umntu ongathi nokufuna uzofesa hayi andifuna uphosisa kakabikho. Okay. Akukabikho nto ezanga kubo. Okay. All right. 072 514 5381 ungena usithini ekhaya. Mhlawumbi okwakulo ityala okwayivula icase oyivule phi, kwenzeka ntoni kwelakho icala? Kwacaba ingathi kukho ukuxaba endleleni yobulungisa kodwa wagqobhoza, wathini wena? Okanye watyhafa endleleni? Talupa buyi. Makhe ndiphinde ndibuye mntakamali sendemutalupha. Hayi inenyawo lemfene le nto because kwalela uba kube khona J88 mosusisiwaya nakwagqirha. So yenziwa yonke laa nto ngugqirha, hayi inyawo lemfene. And then ke ngoku iphinde ibe yilaa GBV ke ngoku lweyilaa gender based violence. Hayi bamvela indlala, hayi ngawumcebise mhlakazi, hayi. Ikhona inyawo lemfene, ikhona inyawo lemfene. Mhlawumbi kuyamumathiswa mos naba nomadlala nabo babhiziwe kuliwe ezi zinto zinje. Hayi inenyawo lemfene, hayi makahle uTalupha ngoku, hayi noko sithi xa ide wasa ne-J88 khona, hayi inenyawo lemfene. Enkosi bawo, hayi enkosi mhlekazi wam, hayi sisi, hayi phinda umamela apha kumhlekazi, ndiyabulela enkosi bawo. Enkosi, hayi umthetho okhoyo ngoku awunenyawo lemfene. Enkosi mntakaMaliwa. Nkosi tata, siyabulela kakhulu. 23 after 10. Umsesazi molo. Molo Tata uGqwetha. Nalapha umthetho unyangelelo. Yazi kukho utata apha kweli hlwama nalapha eHofmeyer wayefuna ureyipha umntana, wathi makakhwele phezu kwakhe emkhululeli wabaleka umntana. Woxelela usista kamamakhe. Still nangoku akakabanjwa loo tata, ingaba itheni loo nto? Oko umcuphi wayethumele laa nto imeseyiji yoba ikheyisi usayiphanda. Sure. Yayiba sithini ke ngoku kwimeko efana nale? Ngoba kuthiwa abantu mabazivule icase, especially politicians, political principals from different spheres of government. Xa kusenziwe ezi speech bayakhuthazwa abantu mabazivule icases. Vulani icase, sanukuyifihla, sanukuyithetha isikhaya. All is good. Xa sifika ku-implementation level, a lot of people bayakhala. Police station A anditrithwanga kakuhle, ndithe ndiyovula ikheyisi. Andikagqibi nonyaka apha evukani, but izikhalo zabantu zokubana Maliwa kwipolice station ethile kwenzeke le nto kum, kwipolice station ethile kwenzeke le nto kum. I know uba mhlawumbi i-police officer ngoku emameleyo ngokusithethayo mhlawumbi akandithandisisi kakuhle, but zizinto endizifumana ebantwini athi hayi Maliwa mna ndilincamile eliya ityala. Ngoba lo umntu ebendiyommangalela ngumntu othile apha ekuhlaleni. Angeke ndenze nto, undixelele nawe uba uyaziwa so ityala lam alizuya ndawo. Shame on us. Shame on us.
Ndizama ucinga uba if ndizosuka endlini ndithi ndizophangela evukani doing le nto ndiyiqeshelweyo, xa ndifike ndirhone ndivula imayikhi apha ndirhone, what about you wena umameleyo? Uzothini xa uthetha uba and then Maliwa, endaweni ubufike wenze lo msebenzi kuthiwa wenze wena uyafika uyarhona uyalala emsebenzini. Loo nto ayilindelekanga kum, but ilindelekile ubana xa ndifuna ijustice ithathe indawo ingandenzeli ifeyiva, iqala ingxaki iqala at a police station level. Kuba uyayazi uba uMaliwa akho nto akazuphinda adlule apha xa sithe lichithiwe eli tyala. If si-opereyitha ngolu hlobo, shame on us. I'm so sorry kuwe wena mntu wenza kakuhle umsebenzi wakho. Shame on us. 27 emva ko-10 kwiVukani FM. Zero 0725145381. Ndicinga uba ke mntakagantolo andiyazi mabikho ndawo bufuna ungena kuyo na. Okwangoku ndizolinda i-update nakusomile uba uhambile wayofika kule ndawo, nantsi into abuya nayo. Uba ikhona enye into oyishiyayo ungayiqoshelisa, sizawuvala lo mkhusane. Kodwa lilishwa ukuva ityala elinemibuzo engaka kuthiwe lichithiwe. Mntakamaliwa, into endinoyiveza kubaphulaphuli bakho, into engcono kukuba ityala lakho lixoxe. Yeah. Ngesihlondwe uyawuthi uhleli phaa kanti kunee-platform ezikumila kunje, abantu bayacetyiswa after 5 years ubone ngepolisa ekuseni okanye phaa leyithi limqonkqozela lizokuthatha. Kanti umntu lowo uye wama ngenyawo uvusa ikheyisi yakhe. Yeah. Kuba yazi uba unobungqina yena obaneleyo uba ikheyisi yakhe mayixoxe. Yeah. Iikheyisi ze-gender based violence, mntakamaliwa, ubuyazi uba wena mntu ungumama olixhoba awukwazi uyiceli iinkundla zivume. Sele nisithi hayi sithethile, uthi ufake neafidavithi bayi utata kaMaliwa sithethile, uthi uyaxolisa ngayo yonke le nto ayenzileyo, nantsi iafidavithi. Ufika umtshutshisi athi mama asivumelekanga uba sizicime ezi kheyisi, azisacineki ezi kheyisi. Le nto yakho notata wakho phaa ekhaya nizazixoxa apha. Loo nto ke itsho ibenzele nzima abantu. Umzekelo, le kheyisi kasisi bangade babhale edokethini ba-withdrawn based ke kwezi nto bazithethayo. It's fine, it's for them. But mandithi kuwe usisi makavuke ngomso okanye ngaloo mini anexesha ngayo, abheke enkundleni ayofuna umphathi wabetshutshisi, senior public prosecutor okanye umtshutshisi omkhulu. Abayeke aba benzele entry kule dokethi. Umtshutshisi omkhulu akahambi ezikhothi mntakamaliwa, kodwa ulapha ekhothi une-ofisi yakhe, umaneja ezikhothi zakhe zonke. Akanxibi laa gawuni sinxibayo thina imnyama kuba kaloku yena uphethe bonke abetshutshisi abalapha. Yeah. Uzawufika ke lo sisi sithetha naye athi ucela uyothetha nomtshutshisi omkhulu, imphathele le nto. Umtshutshisi omkhulu ikhona ikhasi number phaa buyajonga kwelaa phepha. Yeah. Yeah. Uzawufowunela epolice station umtshutshisi omkhulu acele laa dokethi. Uzawufowunela epolice station umtshutshisi omkhulu uba heyi ndicela idokethi lale khasi number liphethwe ngubani. Kuthiwa hayi liphethwe ngumcuphi uMaliwa. Ithini number kaMaliwa? Hayi ithi 073 wathi athi afowunele uMaliwa. MntakaMaliwa, hayi mani kunotata uGantolo lapha othi ungolo dokethi, ndicela ukuthumela idokethi uba kaloku andizukwazi uthetha naye kungekho nto phambi kwam. Kulapho ke ngoku usisi lo azawuxoxa idokethi lakhe nomphathi betshutshisi esithi
andifuni idokethi lam noba le case ndizayiluza ndizayamkela ndifuna le dokethi roko andifuni iphele njengondlela mnyama laa mfana wandibetha wandinkula wandirhuqa phakathi kwabantu ethe umntana omncinci umntanam wayekhala phaa ubusuku bonke mandijole igazi ndifuna uba lo mfana eze apha enkundleni ndifuna ubulungisa le nto lamangqina kuthiwa athetha phaa asafuni ngqina ngoku ndifuna umantyi agqibe kwinto mna endizayithetha nalo mfana azayithetha kuthi sobabini kuba mandim odlakadlaka ubuso ndim odlakadlaka umzimba ndim owaye esibhedlele uyayiva lo ndikuva kakuhle nanko omnye umntu asibhalela apha uthi kunini lo mfana wayenza le nto yobetha ndikhumbula ngo-2024 ndanqanda kwasaphandle ewa kwabethwa uSomila lo phofu uxuthe ukhiya wemoto kaSomila wahamba nawo sancame sayolala eofisini esitulweni sibhalela apha kuvukani community radio kuba silive uba wena uyangena ekhaya uyakwazi ukusibukela futhi uzawukwazi nokuyibukela nasemveni kwayo le inkqubo ophaya kuFacebook search Vukani Community Radio bese ufollow ukwazi ukubukela umamele kanye apho. Uthi molo msasazi ndicebisa nawuba lo sisi ukuba ufuna ubulungisa kule case kungcono azame igqwetha limmele noxa lizofuna imali ukuba uzokuzithethelela libala yonke lento ixela apha licebiso lam kuye. Nkosi uthi lapha ecala ke umqoma evakalisa uluvo lwakhe naye kweliya ecala. Akunje komileyo kobekela phi komanzi. Wayishot bayethe tata ngoba into enzekayo mna ndibonayo uthengwa amadokethi awenzi bubu or zii-families kwaba baranzi abacuphi whatever nomenzi bubu kodwa ke i-evidence nayo umntu wenzakele ingaba uzenzile ethe edongeni ngokwakhe okanye usomncinga amasho shot siyabulela. Ndicinga uba masiyivale mntakagantolo inyaniso nombuzo ukuba inokuba bangaphi abantu abajongene nezi zinto, abantu amatyala wabo abazamayo bekhwela ngeemali zokugqibela abanye beziboleka besuka ezilalini ezikude nedolophu mhlawumbi ezikude nee-police stations ke ityala kwenzeka into efana nale ngenxa yamandla ezimali, ngenxa yokungalingani, inequality idlala indima enkulu ukuba abantu bafena mthanyana ekuxhamleni kumalungelo nakwinkululeko elilwelwe kabuhlungu kweli lizwe. Uba kusekho abantu abakhala ezifana nezi but sithi sikwi-Freedom Month and i-freedom esinayo eMzantsi Afrika kodwa kusekho abantu abakhala ngezinto ezi-basic. Kusekho abantu abakhala ngezinto ebefana uba bayazifumana njengokulula kungadanga kwabakho i-extra effort. Ukuvula ikheyisi befana uba yinto egqibekileyo uvule ikheyisi kulandelwe yonke iprocess ibe smooth. Why yonke ikheyisi ifuneke ibe into enento ezingaqondakaliyo? Siyi-society enjani? Sizoba inspire kanjani abantu abafuna ukulandela ezi zakhono? Because asifuni ukwenza izinto right, sihleli nje sijonge indlela erongo yokwenza izinto. Why abantu bakuthi basakhala nangoku? Ngaba bayatefa na okanye bakhala ngakhona? Umbuzo endizawushiya khona. Vala mntakagantolo. Mntakamaliwa, xa ndivala ndifuna ukomeleza usisi. Uba uyamamela uVukani apha kuVukani umntu yomelezwa aqine and uyakhuthazwa and ikheyisi yakhe ayiphelanga mntakamaliwa.
uba ngabana wenze ngolu hlobo ndimxelela ngalo ngoku, singave ezinye izinto ngengomso. Kusithiwa laa mfana uphinda wathathwa uvele enkundleni kwaye uzawuxoxa. And ndinalo ke into ethi nalaa nto kuthiwa azikho indlela uba kungaphunyelelwa ityala. Ityala li-straight forward, umntu ubethile nabo ubungqina, yintoni enzima. So usisi lo mangabinaxhala makavuke ayimele ngenyawo into yakhe emane kubhrifa nawe mntakaMaliwa. Yeah. Ndibalumkise ke nabaphulaphuli bakho mntakaMaliwa uba mabehle kulo mkhuba ukuba baxoxe ngobusuku bathi amatyala masithethe sikucinze sakunika into ethile, sakunika inkomo, sakunika intshontsho yehakho. MntakaMaliwa, laa nto iyabambisa. Kuthiwa i-defeating the ends of justice, uyaqanda phambi kwendlela yobulungisa. Umntu ofikayo ozokucenga mntakaMaliwa funeka ubaleke ubheke emchophini okanye ubheke epolice station uyomvulela ikheyisi. Uzazothathwa ayodityaniswa phaa kunyanakhe. Unyanakhe axoxa eli lobetha, yena abe exoxa eli lokuqanda phambi kwendlela yobulungisa. Ndifuna ukuthi nawe ke mntakaMaliwa, noba umntu usetheni ungazi uchwechwe kube sithi hayi unoko uMaliwa siyamazi, uyavana laa mfana noMaliwa. Funeka utazi mntakaMaliwa. Uzakufaka engxakini laa nto, ayinzima. Yeah, andiyazi nale nto ibethisayo. Andiyazi le nto ibethisayo. Singekayi nje nakho into yobana ubetha bani. Andiyazi nto ibethisayo. Thina ke sathelekiswa salwa sonela singaxabananga nabantu. Ngoku iingalo zethu sele seyizezobamba nje. Andiyazi le nto ibethisayo kangaka. Ndiyazi le nto ibethisayo uba iyawuze iphele xa kutheni. Somile, andifuni uthi valelisa ncam kodwa ndifuna uthi siyayibeka kule ndawo ngoku. Into endizoyilindela kuwe yi-briefing nento yokubana ngoku uhambe njani ukusuka kule ndawo waya kule. And usixelele naxa ungaphenduleki kakuhle. Usixelele naxa ungaphendula kakuhle, ewe asizukwenza nto siyile show, kodwa usixelele siyazi. Kuba uba besinepower siyile show, mhlawumbi ityala lakho ngeliprogrese ngendlela engcono kunoku. Cacile ke uba asinawo amandla nathi, kodwa inyaniso yona funeka sazi uba kwenzeka ntoni. Abanamandla bawukwenza noba benze njani nini na, kodwa akukho mandla angena-expiry date. Enkosi Somila, siyabulela. Nkosi kakhulu. Somila Mangcotyo besincokola naye. MntakaKantola, andikuyeke tata uphumle. Siyabulela ngokuthi gqolo ubani uvela. Inyaniso kuba sinawo la mandla, kodwa sizawuthetha ngomlomo wethu sisanikwe eli qonga. Noba singangabi nawo amandla nefuthe kweli qonga, kodwa into endifuna ukuyigxininisa yinto yokubana masazi uba kwenzeka ntoni. Nokuba kuthiwa sazi the bad side yemontlalo yethu kuphela kulungile, kodwa masazi uba kwenzeka ntoni. If unekheyisi engazange ihambele ndawo kulungile, masiyazi loo nto. Iyawuthetha ukuthi sawuze siyazi the good side mhla kwenzeka into ezintle, mhlawumbi itsho into. Okwangoku masazi, kodwa umbuzo endinawo ngaba abantu bakuthi balila kuba belila na okanye bayatefa. Andazi into mna ngomthetho, andazi into ngendlela ekuqhutywa ngayo iprocess yonyanzelisa umthetho, kodwa abantu abanintsi bayakhala. Singekafiki nakumba wokuba ikheyisi izawuthini, abantu bakhale treatment, umntu engena epolice station. Hayi ipolisa landithi. Why? Kukwakho apha le nto uzothi umntu ezomangala kwipolice station yakhe umdlakathelise. Why? Xa udikiwe kusebenza, why ungasuki? Uyi-victim ye-crime, uye epolice station, uyafika futhi kuyongezwa. Why kuze nditritheke kakuhle funeke ndazi ubani? Why? Sibheke aphi? Nkosi Kantola, siyabulela.
Inkosi mntakamaliwa, ndibulele kuwe, ndibulele kwindwendwe besinalo, ndibulele nakubaphulaphuli bakho mntakamaliwa. Kodwa yona nto indivisa kabuhlungu ke ngokumandla mntakamaliwa yile nto abantu bathanda uyithetha bathi umthetho unyengelele. Umthetho awukho nyengelele. Umthetho wenziwa sithi unyengelele mntakamaliwa. Good-night. Abantu abenza imisebenzi kakuhle. Nkosi tata, siyabulela. Mahlathini and the amahotela Queens. Melodiala. Emveni koku siyaqhuba ne-open line. Siso,